Ay, córrele, córrele, que nos atrapan. Ay, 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 espérame. No, bajen la guardia, no, bajen la guardia, chicos, no, no, esperen, que... Ahora pues, ¿quién te va a defender? ¿Qué? ¿Ah? ¿Qué? ¿Ah? ¿Y este? ¿Quién es este? ¡Ey, alto! ¿Qué? A ver, suficiente por hoy, se acabó tu show. Ah, ¿cómo? ¿Qué fue, manito? ¿Quieren más? ¿No tienen mamita? Yo te voy a enseñar a gritar. ¿Qué pasa, amiguito? Va, vete para el agua. Easy. Ven, levántate, hijo. ¿Qué está pasando aquí? Ok. Ese era yo también.